Manav Yem'den merhabalar. Bugün Çanakkale Biga ilçesi Çavuşköy köyünde Efendi Yem bayimiz Mehmet Karapınar ve oğlu Mert Karapınar'ın büyükbaş ve küçükbaş işletmesine konuk olduk. Malum bu süreç içerisinde bir koronavirüsten dolayı pek evden dışarı çıkılmıyor. Evde kal kısmını biz de destekliyoruz. Ancak bizim buralar biraz daha kırsal olduğu için ve bayimizle zaten sık sık görüştüğümüz için müsaade istedik ve çiftliğine konuk olmuş olduk. Aklımızdaydı çiftliğindeki hayvanları görmek, buradaki işte beslenme sistemini paylaşmak. Hem onu sizlerle paylaşmak istiyoruz hem de bu işletmeye 2018 yılı Ekim ayında inşaatı başladı. 40 günlük bir inşaat sonrasında bu görmüş olduğunuz çiftlik ortaya çıkmış oldu. O süre zarfındaki inşaat maliyetlerini de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Birkaç teknik bilgi de paylaşmak istiyoruz. Videomuzun konusu bu şekilde olacak. Evet Mehmet abi, sizden başlamak gerekirse sizinle daha önce bir röportaj yapmıştık. Evet. İzleyenlerimiz tanıyordur, Mert de tanıyordur. Şimdi abi bu hayvancılık sürecine ne zaman başladınız? Böyle bir tarihsel geçmişe gittiğimiz zaman 90'lı yıllardan başlamak suretiyle neler söylemek istersiniz bize? Şimdi bu hayvancılık işine 2015 yılında 7 tane düveyle başladık. Yani 8-10 aylık düveler aldık. Ondan sonra başladık. O günden bugüne büyüklü küçüklü büyükbaş olarak 45 civarı hayvanımız oldu. Hayvanımız var. Evet. 2015 yılında köyün Yani içindeki... devamlı büyütmekteyiz. Hep böyle dişileri hiç satmıyoruz. Hep üretmekteyiz yani. Hani çoğaltmaktayız. Doğru. İlk başladığınız zaman köyün içindeki yerleşkede miydiniz? İlk başladığımız zaman köyün dışında Pekmezli köyünde başladım. Tamam. 2 yıl orada, 3 yıl orada şey yaptıktan sonra buradan yer alınca buraya devam ettim. Burası işte kendi köyüm olduğu için burayı tercih ettim. Burasını önce arsa olarak aldınız. Tarla aslında. Tarla olarak aldınız. bas. Tarla olarak yani 4163 metrekare şeklinde bir tarlayı burasına alındı 2017 yılında. Daha sonra bir inşaat projesi olarak gezdiniz herhalde. Gezdim, gördüm. Bütün her şey işte sağda solda gördüm. Zaten mimarisi de benim. Tamam, çok güzel. Evet. Mimarisi de benim. Gördük. Bazı eksiklikler var. Keşke şunu şöyle de yapsaydık dedik ama artık oldu. Bundan sonra daha eksiklerimizi yavaş yavaş yapacağız. Yani. Doğrudur. Şimdi abi şöyle bir özet... Bazı arkadaşlar sözünü kesiyorum. Şey dediler bana ya işte çok yüksek yapmışsın. Aslında yüksekten zarar gelmez. Havalandırma yönden yani daha sıcak yönden yazın bilhassa yüksekliğin faydasını daha da iyi görüyoruz. Mutlaka abi. Doğru söylüyorsun. Yüksek olması daha iyi. Yani hava kalitesinin artması Yani için. tabii her yönden. Şimdi ahırda baktığımız kadarıyla abi 7 tane makas konulmuş üst taraflarda. 7 tane de bu tarafta 14 tane yapmış oluyor. Sonra işte 7 toplamda 28 tane direk var. Evet. Saçları da saydığımız zaman bu cephede 72, bu cephede trapez saç Yani şekli 144. 150 civarı işte var yani aşağı yukarı trapezde o kadar yani. Evet, 144 tane trapez saç kullanılmış. 8 mikserde beton yer zeminine falan kullanılmış. Evet. Şimdi bunların bir maliyetini şöyle söyleyecek olursak tarla kısmı 100.000 liraya mal olmuş. 4163 metrekare. Ahırın genel bu saçlardır, betondur vesaire 150.000 lira. Artezyen su kuyusu vurulmuş. Artezyen vurdurduğumuzda artezyen demir oranı çok yüksek çıktı. Ortalama arıtmacının demesi bana çok böyle sarı posa yapıyordu. Hani yarım saat sonra su sapsarı böyle şey yapışıyordu. Hayvanların içmesi hani insan değil hayvan bile zor içer. Evet, Bunu doğrudur. Arıtmacıyla konuştuk, şey yaptık. İşte bana bir maliyet çıkardı 11.000 liraya. Arıtmayı kurduk. 1.000 lirada çatısı tuttu. 12.000 liraya mal Doğru. oldu. Totalde de Çünkü şebekeden getirmek daha zor. Belediyeye gittim biraz zorluklar çıkardılar. Yok işte kapı numarası sordular bilmem ne. Ankara'ya yazı yazacağız falan filan olmadı iş. aklınız. Bir de çünkü işletme Öyle olduğu yaptım için yani. burada su kullanımı yüksek düzeyde. Evet, Artezyen tabii, daha tabii. mantıklı. 20.000 liraya orası. Artezyenle beraber 20.000 artması liraya da dahil. mal oldu. Tabii. Sonra bir Belki de geçti bile yani. personel konteyneri konulmuş. Evet. Orada 10.000 liraya onu aldık. 5.000 lira 5.000 lirada ilaveler çatı yapılmış. matı ilave yaptık üstüne işte 15.000 liraya da 15.000 onlar lira. mal oldu. Elektriği köyden çekmişsiniz. Herhangi bir Evet, trafo köyden. kullanmamışsınız ama 10.000 lira falan o tutmuş. Ya o belki de geçti bile yani. Sadece kablosu 6.500 Doğrudur. yani. Bu 2018 fiyatlarına göre. Tabii kalın kablo yani ben koydum. Bir de koyun çadırını yeni kurmuşsunuz. Birkaç gün olmuş. Onu da Evet. Onu da 8.500 liraya aldık. Çıkma. Çıkma şekli, İkinci el ama el. denk geldi öyle bir arkadaşın
şeyinle. Doğrudur. O da 7 metreye 14 metre şeklinde 98 metrekare. Takriben 50-60 tane küçük baş hayvana rahatlıkla Yani, tabii, sığdırabileceğiz yani. Toplamda abi ekipman ve hayvan masrafları hariç 303.500 lira tutmuş burada. Evet, Yani aynen. görünen görünmeyen tabii Tabii. giderler olabilir. 300 civarı tabii. O şekilde bir durum söz konusu olmuş. Şimdi abi buradaki hayvan sayısına ve besleme kısmına geçecek olursak burada şu anda 14 tane anaç var. Bunların hepsi sağlıyor. Sağlam 14 tane şu an. 6 tane süt içen buzağı var. Toplamda 375 litre süt çıkıyor. Ve 27 litre süt ortalaması var. İnek başına. 375 litre artı 6 buza. Artı 6 buzağı. Evet, doğrudur. O zaman yani 28 litreden fazla Yani süt var. 28-30 28-30 bandında. Tabii. Peki bu hayvanlara nasıl bakıyoruz diye sorduğumuz zaman siz bizim bayimizsiniz zaten. Tabii. Bizim manav yem olarak bir de ikinci markamız FNDM var. FNDM'in kırmızı süt 19 protein süt yemini kullanıyorsunuz. İnek başına 10 kilogram. Mısır sılajınız var burada. Evet. İnek başı 18 kilogram. Arpa samanı kullanıyoruz 2 kilogram günlük inek başına. Evet. Reygras kuru otu 3.6 kilogram. Arpa ezmesine yarım kilo şeklinde bir de kaya tuzu da serbest vaziyette verebiliyoruz. Bunun karşılığında da 28-30 litre ortalama süt verimimiz söz konusu. Şimdi bir de şunu ben ekleyeyim. Bu sağımlarda ilkine doğan kaç tane? 4 mü? 4 tane, 3 tane galiba. İlkine doğuran daha birinciye. Ondan sonra bir de şey de var. Şimdi kuruya geçecek olanlar da var. Hani hele bir tanesi var bir seneden beri sağlıyor. Hani artık yani sütleri onların iyice azaldı ama hepsi bunlar bu ortalamaya giriyor. Ortalamaya giriyor tabii. Onlar düşürüyor ama Tabii yani, diğerleri tabii. yükseltiyor. Şimdi abi burada tohumlama olarak gördüğümüz kadarıyla annelerin birçoğu Holstein. Hoştan. Ama Norveç kırmızısı da görüyoruz. Simmental'de var, Akbaşlar var. Bu dönemki seçimleriniz Norveç kırmızısı ve İngiliz alacası şekli olmuş Onlardan herhalde. attırıyoruz. Evet. Tohumlama olarak tohumlama. Norveç kırmızısı hem et hem süt verimi yönden kombine bir ırk. İngiliz alacası da süt verimi gayet iyi vaziyette. Ama Simmental ve Akbaşlara Simmental tohumuna devam edeceksiniz. Doğrudur. O şekilde bir ıslah yapacaksınız. Peki abi süt satışına gelecek olursak siz bir kendi bayinizde parakende süt satışınız var. Bir de buradaki merkez süt tankına döktüğünüz sütler söz konusu. Buradaki süt durumunuz nedir? Kaç paraya satışınız söz konusu? Şimdi şöyle mandıraya satışımız bizim 2 lira 28 kuruşa alıyorlar. Ama bizim elimize geçen şöyle ton bazında söyleyeyim 2232 kuruş oluyor. Yani 2 lira 23 kuruşa geliyor. 2.23. Çünkü stopajı düşülüyor, Hı hı. kooperatif payı düşülüyor bilmem ne falan. Yani Vergiler bizim falan elimize düştükten geçen sonra. 2 lira 23 kuruş. Parakende de soğuk sütü 3,5 liradan Evet. litresini Parakende o tabi evlere konu komşu eş dost istiyor. dükkanlara Dükkanda falan falan istiyorlar, şey yapıyorlar, siparişler oluyor. 3,5 liradan da yapabiliyoruz. eve teslim öyle biz Yapabiliyoruz. veriyoruz. Yani. Bir daha burada koyunları görüyorum. Koyunlar hakkında da Mert bize bir şeyler bahsetse kaç tane anaç var, hangi ırkı yönlendirmek istiyorsunuz? Koyun Hani- işine zaten Mert bakıyor, ben anlamam. Evet, küçük baş kısmına da bu tarafta dönelim yani. Şu an abi 30 tane anaç koyun var. Tayrova ile Merinos var. Ama şu an Tayrova Doğu Filiz'e dönmeye başladı. Koç alacağız. Hı hı. Doğu Filiz koç. Tamam. Tayrovaları şey yapacağız. Yani tek sürü yapacağız. Merinosları elden çıkaracağız. Yani Tayrova Doğu Filizli Tayrova, hattı Doğu üstünden Filiz. gideceksiniz. Evet abi. Sütünü sağacak mısınız peki? Hani Bunu sağıyoruz abi. sağıyorsunuz. Sağıyoruz. Nedir Damızlık oradaki durum? satıyoruz. Mesela ne kadar süt alabiliyorsunuz? Abi şu an Tayrovalarda 2-3 kilo falan alıyoruz. Maşallah çok iyi. Damızlık olarak erkekleri mi satıyorsunuz? Dişi erkek, kuzuları hem dişi. hem dişi satıyorsunuz. İsteyenler Şimdi Doğu Filiz alınca ilk postayı kendime ayıracağım kuzulara. Hı hı. Bir daha gerisini satarız. Bir daha gerisi. Yani isteyen olursa seni bulabilir yani değil mi? Damızlık konusunda Mert'ten destek alabilirler. Başlangıç yatırımı takriben abi 300 bin Ya liralarda. işte bundan sonra kazanmaya başlayacağız yani. Evet, yani siz bu Nasıl işi olsa yavaş yavaş en az yani 2,5-3 yıldan çoğalttıkça, beri tabii, zaten ciddi anlamda Evet. para sermaye bağladınız. Ucundan para kazanıyordunuz. Bu saatten sonra işletme kapasitesini bulduktan Tabii, sonra tabii. zaten ondan sonra Tabii. artıya geçeceksiniz. Yani hem yavru satma hem erkek satma hem süt, et ürünleri satma durumunuz söz konusu olacak. Evet Mehmet abi, Mert teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz abi. Bizi ağırladınız. Bu süre zarfında tecrübelerinizi, buradaki yaşadıklarınızı paylaştınız. Bu konuda tekrardan teşekkürler. Mehmet abiyle ve Mert Bey'le oğluyla görüştük. Röportaj konusunda işte tecrübelerini falan paylaştılar. Bizimle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, alt kısımda yorum yapmayı unutmayalım. İletişim bilgilerine bizlere ulaşabilirsiniz. Sizlere yem konusunda ya da hayvan besleme ile alakalı beslenme reçeteleri konusunda
destek olmaya her zaman hazırız. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.